Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, halaman 87. Allahumma ayqidni fi ahabbis sa'ati ilaik wasta'milni bi ahabbil a'mali ilaik hatta tuqarribani ilaika zulfa wa tub'idani min sakhatika bu'da as'aluka fatu'tiyani wa astaghfiruka fataghfirali wa ad'uka fatastajibali. Ini doa, kalaupun kita ada hafal, paling tidak kita niatkan bila sudah tahu artinya nih. Ya Allah, bangunkanlah aku pada sebaik-baik masa kepadamu. Masa nang paling dikatujui Allah Ta'ala itu sepertiga akhir malam, jam 2 ke atas sampai subuh. Dan pergunakanlah diriku pada sebaik-baik amalan di sisimu. Jangan bangun itu sekedar bakami aja. Paling tidak kita berzikir, baca Quran, berdoa barang. Ujar guru di Martapura, Ayahanda Tuan Guru Haji Zarkasi Nasri, bila kita termasuk orang nang belum kawal lagi di tengah malam itu tahajud, paling tidak di waktu nang mulia itu jasidin kita angkat tangan, tebangunan nih Allah menggerak kita nih, mengangkat tangan, ucapkan amin jasidin, ucapkan amin, niat apa? Ma'aminakan para wali-wali yang mana di waktu itu mereka sedang berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan belajaran sembahyang aja, sembahyang sunat kuitan pun bebetal. Bila haratan sembahyang sunat toh kuitan mengiau bebetal sembahyang wajib, apalagi belajarannya. Jadi ujar guru kita baamin berang, baamin, amin, amin, niatakan maaminakan doa bubuhan wali-wali nang waktu itu sedang menghadap tawajuh kepada Allah. Maka bila kita maaminakan itu kita dapat, ujar malaikat, walaka mislu dzalik, bagi ikam seumpama yang demikian itu juga. Jadi jangan guring aja atau bakami aja tengah malam bangun bakami aja, rugi kita. Baamin barang, angkat tangan amin, betul guring aja pulang. Mudahan kena kawa kita berpuat, kawa sembahyang, kawa berwirid, kawa berzikir. Kayak kita nih bertahap aja dulu. Ada kau bang, makanya orang-orang nang wali-wali nang begitu dekat dengan Allah
hati mereka penuh dengan cinta lawan Allah. Tuh orang-orang nang wali ndak, nang hati itu hibak dengan kecintaan kepada Allah. Ada guring lawas sebenarnya tuh. Jar Tuhan juga kadzaba manidda'a mahabbati wa idza jannal lail nama anni. Dusta orang yang mengaku-ngaku cinta lawan aku, bila gelap malam nama anni dia guring meninggalkan aku ya Tuhan. Paling tidak kita berniat barang hendak guring itu tuh berniat. Nah niat itu ya diwujudkan dengan doa yang diajarkan Rasulullah. Berdoa, amun kita kada hafal doa nang ini kita niatakan, artinya aku amun Allah maizinakan, Allah beri taufik hidayah, aku tengah malamnya hendak bangun, hendak beribadat, mengingat Allah, menghadap Allah, tawajuh lawan Allah. Bila bujur niat kita, ternyata kita taguringan juga, tetap pada kau bangun. Nah itu pahala tahajud kita dapat, pahala tahajud telah kita dapatkan. Dan pergunakanlah diriku pada sebaik-baik amalan di sisimu, sehingga engkau hampirkan aku kepadamu, dan engkau jauhkan aku dari kemarahanmu ya Allah, dan engkau jauhkan aku dari kemarahanmu. Ya Allah, aku meminta akan Dikau, maka engkau memberi akan aku. Ini bila tengah malam tuh Tuhan bertawar, bila jam 12, jam 2 ke atas nih tuh pintu rahmat tuh tabukaan beretaan, pintu rahmat tuh tabuka beretaan. Lalu ujar Tuhan, hal min sailin fa'uti, adakah nang mainta aku beri, adakah nang meminta aku beri ya Tuhan. Tawaran Tuhan itu. Iya kita nih dasar kada mau juga parak lawan Tuhan, padahal Tuhan bertawar yo. Ini hendak sugih mahimati dunia, jam 2 malam turun sudah ke pasar, jam 2 malam turun sudah ke panurihan, jam 2 malam turun sudah mahancau cari iwak. Caka jam 2 itu menghadap ke Tuhan nang maha sugih tuh, nang maha sugih, nang maha kaya, nang maha segala-galanya. Lihat orang-orang nang asik lawan Tuhan, dunia nang besarah, dunia nang datangan lawan di orang, bercari kada, nang apa kada orang. Mun saurang ini karena menyasah dunia, lalu dunia nya betingkah dunia ini nang kaya humbayang, ujar orang bahari itu. Bila kita buka juga humbayang tuh, makin laju buka kita, makin laju juga bukanya tuh humbayang tuh. Tak kayak apa nak mendapatkan humbayang nih tuh berenai begana tuh humbayangnya. Maksudnya apa? Bila kita diandak Tuhan di makam asbab, di makam becari, di makam berusaha, tetap berusaha, tapi hati dia makan lawan Allah, hati gana akan lawan Allah. Hati itu dia makan lawan Allah, Allah nang man dia makan rajakin itu. Artinya apa? Nang jatah kita kada betah luput, nang memang jatah kita kada betah tersalah datangnya. Nang jatah kita kada betah hilang, kada betah hilang. Seorang ada hendak, seorang nih ada hendak buka misalnya hari Jumat,
Orang datang hari Jumat, oh tahu si Din ini bila hari Jumat libur karena tolak ke majelis dalail. Hadangi orang tak bisa esok, aku juga semalam datang ke tuku ikam jak tutup, aku bila hari Jumat dalail misalnya kan, libur nih, esok datangi orang, ngaran rezeki kita, ngaran catatan ampun kita sudah kada batahat takalain, ada batahat takalain, itu ingkuti benar nih tuh, jangan sampai kita guncang, jangan sampai hati ini naguyah masalah rezeki neng ini. Karena Allah Ta'ala tuh sampai bersumpah-sumpah lawan kita, sekira kita percaya urusan rezeki itu urusan Allah, urusan rezeki itu urusan Allah, sampai bersumpah-sumpah. Saat kita kada percaya kayak apa lagi? Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun, dan di langit rezeki kalian. Artinya sudah ditentukan nih takdirnya nih, tulisan rezeki ini sudah tulisannya di langit, di Lauhil Mahfuz. Kada bertambah karena kita berhimat, kada berkurang karena kita santai. Asal hari-hari bercari rezeki, kayak itu tupang juga. Memang segi angka misalnya banyak, segi angkanya sekian juta mengacak, sekian puluh juta mengacak, hari-hari pang bercari, siang malam pagi sore bercari, angkanya sambetannya aja banyak, tapi tanikmatilah itu. Bila belum tanikmati itu kada rezeki seorang ngarannya, kada rezeki seorang. Rezeki nang bujur-bujur nito nang seorang nikmati. Nang di dalam tabungan nito, nang ditabung nito bang, di bank, di ATM nito, kada mesti rezeki seorang. Bila seorang mati, warisi orang nito. Orang nang mewarisinya, orang nang menikmatinya. Nang rezeki itu nang kita nikmati. Nah jadi dulu hari-hari bercari, ternyata ada menikmati juga, bercari aja bang. Nah sekarang ada bercari lagi misalnya, atau seminggu sekali aja lagi misalnya, atau seminggu berapa kan, tapi menikmati walaupun angkanya sedikit. Itu nang bujur-bujur rezeki. Artinya kita harus bertanam di hati bahwa rezeki itu dari Allah. Kada bertambah, kada berbanyak dengan kita cangkal, dengan kita berhimat. Nah sebaliknya kada berkurang, kada berdikit dengan kita pasrah kepada Allah Ta'ala. Artinya santai aja bercari, santai aja. Bila rezeki kok datang aja ke dia kok. Tapi lah ini kita sudah tahu bahwa kita ini diandak Tuhan pada dua kelompok. Kelompok nang diandak Tuhan di makam asbab, nang memang bercari, berusaha, tetap aja di situ. Nah, kelompok nang diandak Tuhan di tajrid itu nang kada berusahaan. Nah itu pun Tuhan menghendakinya itu, nah jangan berpindah-pindah juga, karena itu di mana Tuhan mengandak disitulah nang terbaik sagan kita. Coba amun nang hati satu aja bahwa rezeki itu dari Allah Subhanahu Wa Taala, rezeki dari Allah. Cuma masalah Allah Ta'ala mendatangkan rezeki itu lewat perantara asbab usaha si hamba, atau langsung Allah
memberikan rezeki tanpa berusahaan. Nah itu Allah nama menentukan di kelompok mana kita, apakah di tajrid atau di asbab, itu Allah nama menentukan. Dan ada tanda-tandanya. Sudah kalau kita bahas tanda-tandanya malam Ahad tadi sudah. Dan engkau jauhkan aku dari kemarahanmu. Ya Allah, aku meminta akan Dikau, maka engkau memberi akan daku. Dan aku meminta ampun akan Dikau, maka engkau pun mengampuni akan dosa-dosaku. Dan aku berdoa akan Dikau, maka engkau perkenankan segala doaku. Nah itu jadi tahajud nih kita niatakan dulu kita mendengar dari guru-guru kita tentang fadilat tahajud sekian kali, sekian rancak. Mudah-mudahan dari sekian kali kita mendengar fadilat tentang tahajud nih, Allah kaina memberikan kita taufik sehingga kita kau menggawi. Paling tidak kita berniat dahulu, kita hendak ma'amalakan satu sunnah daripada sunnah baginda Nabi yang bangaran tahajud ini. Karena tahajud itu bagi Rasulullah wajib. Sunnah itu ajaran artinya. Bagi Rasulullah tahajud itu wajib. Bagi Rasulullah. Bagi kita umat sidin hukumnya sunnat. Seandainya wajib, apakah kita nih? Seandainya tahajud nih wajib, kayak apa kita nih? Ini nang Rasulullah kada hakun membebani, memberati umat. Kalau bagi Rasulullah tahajud itu wajib sampai sidin betis bangkak tetap tahajud. Jadi Sayyidah Aisyah melihat Rasulullah ini betis bangkak tetap melaksanakan tahajud. Lalu ujar Aisyah, wahai Rasulullah, kan apa pian memaksakan diri pian menggawi tahajud padahal betis bangkak? Bukankah pian telah diampuni Tuhan dosa-dosa pian? Amun ada juga dosa nang tadahulu, dosa nang akan datang. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Allah akan mengampuni apa-apa yang terdahulu daripada dosa engkau dan yang terkemudian. Napa pian memaksakan tahajud? Napa ujar Nabi? Afala akunu abdan syakura. Apa tidakkah aku hendak menjadi hamba yang bersyukur, jan Nabi? Dan ketika Rasulullah diberi anugerah oleh Allah berupa jaminan maghfirah, jaminan keampunan dari Allah, bahwa dosa-dosa sidin nang terdahulu, bahkan dosa-dosa sidin nang akan datang kalaupun sidin berdosa. Tapi Rasulullah kada mau nggawi dosa lah. Itu i'tiqad kita ahlu sunnah wal jamaah. Rasulullah dan para nabi-nabi lain kada mau menggawi dosa, baik kecil maupun besar, baik sengaja maupun lupa. Jadi artinya nabi-nabi itu maksum daripada dosa. Itu i'tiqad kita ahlu sunnah wal jamaah. Seandainya Rasulullah menggawi dosa, Allah sudah menjanjikan keampunan. Nah Rasulullah ketika dijanji Tuhan dapat ampunan, Rasulullah tambah berhimmat beribadah, tambah rajin beribadah, tambah kuat beribadah, sampai sidin bangkak bati sidin. Napa? Itu bersyukur. Ditakunya Aisyah, kenapa pian Rasulullah sampai bangkak-bangkak batis tahajud tengah malam? Afala akunu abdan syakura. Apa tidakkah aku hendak menjadi hamba nang bersyukur, Nabi? Mun kita, ya Tuhan ikam ku ampuni dosa-dosa,
behimat tipang maksiat. Zalamtu sunnata man ahya dhalama ila anishtakat qadamahu dhurra min warami. Zalamtu sunnata man ahya dhalama ila, aku menzalimi sunnah orang yang menghidupkan seluruh malam dengan ibadah. Anishtakat qadamahu dhurra min warami, sampai bengkak batis sidin, sampai bangkak dua batis sidin. Wa shadda min saghabin asya'ahu wa tawa tahtal hijarati kashham mutrafal adami. Nabi itu mengikat perut sidin karena lapar. Nabi itu sampai ada nang 3 hari kada makan. 3 hari kada makan. Sampai nih baikat lawan batu parut sidin nih. Batu di anu kaparut diikat. Karena batu ini kan panas. Tapi bila sudah tak dalam dingin, mendinginkan lapar. Suhala kita nangaya itu. Waktu perang Khandak, Rasulullah itu sampai nang beikat batu nih, nah 7 biji batu di parut sidin nih beikat. 7 biji batu nang dikajal ke parut sidin nih, nah. Rasulullah tuh. Ya ada sahabat Nabi Zubair bin Awam menyuruh bemasak sagan Nabi, karena Zubair bin Awam ini bini sidin Asma itu dang sanak oleh Aisyah. Asma binti Abu Bakar Siddiq kakak oleh Aisyah. Jadi tahu benar kondisi Rasulullah itu karena sama pada bini bedang sanak. Jadi Zubair menyuruh Asma ikam memasak. Aku hendak membawai Rasulullah makanan. Sidin 3 hari kada makan sudah. Maka hendak perang. Maulah parit mengitari Madinah itu, nah karena hendak diserang oleh orang-orang kafir Quraisy. Jadi ketika Asma memasak nang ala kadarnya aja nih, lalu Zubair bin Awam ini mendekati Rasulullah, berbisik lawan Rasulullah bahwa sidin ada memasakakan sagan baginda Nabi nang cukup untuk Nabi dan beberapa orang sahabat. Ketika Rasulullah dibisikakan oleh Zubair bin Awam tentang makanan nang cagaran dihidangkan untuk beliau, Rasulullah langsung pengumuman kepada seluruh sahabat nang berjumlah ratusan nang sedang melaksanakan kerja gotong royong nito. Ujar Nabi, wahai sahabat-sahabatku, ini Zubair bin Awam hendak menjamu kita berataan. Takajut-kajut Zubair bin Awam juga. Tapi nangaran Rasulullah bersuara itu, akhirnya apa? Semuaan ke rumahan Zubair bin Awam. Ketika sudah masuk ke rumah Zubair bin Awam, Rasulullah melihat makanan itu hanya untuk mayu beberapa orang. Ujar Nabi, kada perlu khawatir wahai Zubair. Artinya Rasulullah nang mengaut dengan tangan sidin yang mulia langsung. Nah, jadi makanan itu dikaut. Nah, hanya untuk beberapa orang aja ternyata mencukupi sampai orang ratusan.
Bahkan ujar Zubair bin Awam, seandainya 1000 orang cukup, seandainya 10.000 cukup. Karena ini makanan langsung dikaut dengan tangan mulia baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini jadi pelajaran bagi kita bagaimana kasih sayang Nabi lawan umat. Sidin kada pernah memikirkan keadaan sidin seorang. 3 hari sidin kada makan, sampai batu bakajalan, 7 biji batu bakajal diparut. Ketika ada tawaran makan, sidin kada melupakan dan sahabat-sahabat sidin. Sayyidul qaum khadimuhum, penghulu kaum adalah khaddam mereka. Nabi mengutamakan sahabat, hanyar sidin makan. Dan sidin mengaut, sidin seorang yang mau takan, sehingga seluruh sahabat makanan berataan. Hanyar sidin makan. Pernah satu kejadian, Rasulullah pun diberi orang susu, segelas susu. Apakah Nabi langsung menikmati susu nang dihadiahkan sagan sidin? Kada. Sidin kiau Abu Hurairah. Ujar Nabi, wahai Abu Hurairah, panggili, artinya kiawi kakawanan nikam ashabus suffah, orang-orang nang bagana di masjid nitu nah, nang guring di masjid, nang pekerjaan mereka cuma apa? Cuma menuntut ilmu kepada Rasulullah. Begawi kada, becari kada, bila ada dimakan, bila kada ada puasaan, minta kada, mengemis kada. Nah, begitu Rasulullah ada rezeki, Nabi kiau. Di kiau sidin Abu Hurairah, pemimpin Ashabus Suffah, ketua Ashabus Suffah itu, ujar Nabi, wahai Abu Hurairah, kiawi kakawanan nikam. Jumlahnya kurang lebih 70. Kemudian Ashabus Suffah datangan, dan Nabi, nih ada susu segelas, minum buah nikam dengan bismillah. Minum saikung bismillah sampai kanyang, susu itu kada habis. Minum lagi saikung bismillahirrahmanirrahim, minum sampai kanyang, kada habis susu nang segelas tadi. Akhirnya susu nang segelas nang masjid cukup hanya untuk 1 orang aja, segan Rasulullah aja diminum sampai 70 orang nah itu samuaan minum sampai kanyang, samuaan minum, kada tauna, kada bakurang, tetap segelas. Akhirnya ujar Rasulullah, wahai Abu Hurairah, ikam pulang minum. Bismillah, Abu Hurairah minum, lagi minum, ya Nabi minum, lagi minum, sampai Abu Hurairah menyarah, ada kau minum lagi, kahibakan sudah parut lawan banyu susu. Nah, tuntung itu sudah selesai, habis sudah. Maka Rasulullah SAW mengambil gelas itu, lalu sidin minum dengan bibir sidin nang mulia, minum banyu tadi. Nang jadi pelajaran tuh kayak apa tawadhu'nya Rasulullah, kayak apa rendah hatinya Rasulullah nih. Di hati sidin kadada jijik lawan makhluk Allah. Di hati sidin kadada merasa rigat dengan seikung pun dari makhluk Allah. Rasulullah itu sayyidul mutawadhi'in, pemimpin orang yang tawadu. Kadada merasa mulia daripada makhluk lain, kadada merasa lebih daripada orang lain. Padahal sidin paling mulia, padahal sidin adalah sumber kemuliaan, padahal sidin orang yang paling tinggi derajat di sisi Allah. Tapi dalam pandangan Rasulullah,
sidin kadada memandang orang lain hina, orang lain rigat, apalagi jijik memandang orang. Dan ini dibuktikan ketika gelas itu sudah diminum orang-orang nang 70 nih tuh minum dari satu gelas, apalagi nang 70 tuh orang miskin, orang nang kada berumah, orang nang cakap wayahin ini disebut gelendangan, kada pang gelendangan, cuma kada berumah, kada bepekerjaan, kada nang apa. Ayo bayangkan namun kita sanggup lah. Kita nang hina nih, nyata hina kita nih. Kita nih jangankan nabi, jangan rasul, wali aja kada. Mana ada kemuliaannya kita nih. Tapi kita nang kada ada kemuliaan sama sekali nih. Ya itu memandang orang rendah, memandang orang hina, memandang orang jijik, memandang orang rigat, asa seorang pemulianya. Memandang orang pada nang dihina, nang dianggap rigat, dianggap jijik ini nenek orang beriman, makhluk Allah, ciptaan Allah. Hati kita nih ya tahijab nih, tahijab dengan kesombongan kita, tahijab dengan merasa mulia. Ini nang mendinding kita nih, hati nih tak dinding nih dari Allah nih, karena ada sifat-sifat itu. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibrin au kama qala. Kada akan masuk surga, baik surga dunia ma'rifat atau surga di akhirat, orang yang di hatinya ada seberat biji sesawi aja, seberat biji minyak aja dari kesombongan. Sombong itu apa? Ghamtun nas, meremehkan manusia, merendahkan manusia, merasa seorang lebih bersih, lebih suci, lebih baik. Jadi baik aja kita nih melatih tawadhu itu, kita jangan asaan kita untuk mau meminum di bekas orang beriman. Minat tawadhu ayyashrabar rajul min su'ri akhi. Termasuk tawadhu ini pelajaran bagi kita, dan ini akan membuka hijab hati kita sehingga kita merasakan bujur kedekatan kita lawan Tuhan. Kita akan bujur-bujur merasa dilihat Tuhan, diawasi Tuhan, merasa dicintai Tuhan, disayangi Tuhan. Ini sementara kita ini kada merasa itu karena tahijab hati. Nah, termasuk tawadhu nang bisa meninggikan derajat kita di sisi Tuhan, nang bisa membuka hijab kita dengan Tuhan. Ayyashrabar rajul min su'ri akhi, bahwa seseorang tuh mau minum dari bekas saudaranya, orang yang beriman. Ada banyu gelas, banyu aqua gelas atau cangkir bakas minum. Di Darul Mustafa tuh waktu kita 4 daurahan itu, banyu tuh minum banyu umum itu, nah di situ ada cangkir itu tuh beikat lawan keran. Jadi imbah minum, imbah makanan tuh kasana minuman beantri bejijir nang bakas siapakah gelas nih tuh Pak? Bakas siapakah? Ada tahu ya? Maka seluruh dunia tak kumpul itu. Ada dari orang Afrika, ada dari orang mana-mana, beantri minum segelas itu tuh Pak. Karena melatih hati untuk rendah diri,
Jangan sampai merasa lebih mulia daripada orang lain. Maka bila hati ini sombong, berat kita untuk menghadap Tuhan. Tuhan kadang mengizinkan kita untuk menghadap, masuk ke hadratnya. Apalagi nang waktu-waktu mulia seperti tengah malam nih. Tengah malam nih kita ngalih benar bepuat, ngalih benar tahajud. Selama hati kita ini masih rigat, kita berat tahajud. Amun sekali dua kawaai, tapi nang istiqamahnya nih nang berat, istiqamahnya nang berat. Jangan merasa diri mulia, jangan merasa diri bersih. Tahajud saja kada kawa istiqamah. Jangan merasa diri punya kedudukan tinggi di sisi Tuhan, merasa dekat lawan Tuhan. Tengah malam aja kita kada kawa berbuat. Tengah malam aja kita ngalih berbuat. Kita bukan menilai orang, nang kita nilai diri kita seorang aja. Oh kayak apa kedudukanku di sisi Allah, nyaman aja. Kayak apa Allah di hati kita. Kita hendak tahu kayak apa kita di sisi Allah, nyaman aja. Kayak apa Allah di hati kita. Tah malam tuh kita. Ada juga kah kita tuh menggenang Allah, hendak dekat lawan Allah, sehingga tarikan cinta nang kuat itulah nang membuat kita kau bangun, kau berbuat, kau menghadap Allah. Atau kita ini lebih mengutamakan kesenangan nafsu, kenyamanan diri, haratannya nyamanannya guring niam nah. Hari hujan pulang bakal lumbun bahasa nyamanan. Berarti kita lebih mencintai diri kita, mencintai hawa nafsu kita daripada Allah Ta'ala. Tapi berniat barang dahulu ayo. Ada kau bang? Berniat kita ya Allah. Kemudian apa? Ujar guru juga paling tidak tengah malam itu bila kita dibangunakan Tuhan juga. Ini ulun memadahi diri ulun seorang juga. Karena ulun keingatan pasan sidin juga. Artinya bila tengah malam tuh nah dibangunakan Tuhan, digarak Tuhan, paling tidak jangan semata-mata bakameh disidin berdoa barang tuh Tuhan membangunakan doh berdoa. Kada hafal doa nang macam-macam, amin barang ucapakan amin, amin, amin. Nah, artinya ya Allah kabulakan doanya bubuhan wali-wali pian nang saat ini, detik ini, wayah ini, jam nang ini mereka sedang meminta kepada Engkau. Amin, amin. Nah itu. Setelah itu hendaklah engkau membaca ayat kursi. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.